A mín an olog, run an tar a talwiach de bígus mara Michael Creed, Tira chadinis Jim Leona de Fheirmeacha slug éist, ahar chladaigh níchan ní acra an seo chrainn brada. Ba chinniu a chochaí aines, margheall scala na Forbairt. Ní nachhorca de janta a gannne bhrunú na gira chadinis. Hanna castachtaí níos na hainneachtaí, agus te an nolid ag an mhór dachhorcam chadinis dúr híhríthe le ceniu ianú. Wel, sy'n siad roedd y ffordd sy'n ni'n offer na sisiol ei jeg da fi'n yn olyg, gyro na cadwynys cadihe. Dar choslach da fi ffogr Americ bol yn ngallaglach, roedd y 10,000 o siwl o'n siantar sio. Fi cyn ffast Americ y wanfig y barast omlan eigsol y ffad, mor tesgyd sio na rasa. Yr newr sy'n niro coliach yn pybli bych yr newr sio. Sio achwyn neder yn ffobl. Agus a farg velchen an gurfeger leis an minister hadanish mar seo a chóirte siúil gan a galagóla sin fphobal éitiúil a dúspóire. Sin príomh chraibh Spáine a go bunasach an véid agus an tionachar dúiltach a bheits sin chúrsaí tarasarachta choltere an seo sa cheantar. Sin cinile ná ní chearnú tionachar staidir tionachar timpachta mar Sif mór a bhain. Raniu iad a scrúdú go hénarach agus masmuid gur chár scrúdú a dhéanú arthú lig a goidead a chéile. Tá sainneárdú ag cáiste timplas an rí ón phobal gan ligan a clíomhain a bhain eile breise a gáil síosar a tréis. Níl muid sésta le forbaid a brí breise, níl muid a crunéan an fástiad atá an a leithan na huaire agus leanmuid den nachta seo go dtín dearú. Chur cumann slugéis na héireann, ráiteas fáil thar cionn na ggólachtaí brunú cadú na seorthú. Nach mau ráiteas a dhéanú acu, fad agus gol ceniu a dhéanú na hathórt. Dúrú ins na cadanis, gur tugu cadaí fa cinnas na ró duine bíon na gcónaín seo. Seo cindan na éite haid smó lín ra daoine in dhearchuisceart na Horpa. Agus sin mui sa tír. Agus ní rinse dúine riau gro a léidir a gála hála. Sin rud a tarin na goró farm oisrín sin, agus bhí sin le 5 blianas fiche, agus ní ró trobla de bíogan lei sin, an sin nar a chulamid grún rud a gá le bhéadú seart géad fan géad. Caiimid dear gur a torasart sin an éite smó bhfuil daoine i Januári go tartan seo. Sílim sa nar smuitín rialtas aranne a Harpi. Da mar seo tarlú huas an Celaini ná an Sandymount. Ní hála sé. A cenas go se tarlú chásta dhearchuisceart go nGall, sílann siad ní smuitin siad aran, neall siad a smuitiú bhátaí, neall siad a smuitiú rudabí, neall siad a smuitiú marachtal, caidan marachtal a soganne. Agus tá rudaí all go leoran an nGall gan amadí mar seo háirteiste. Dúirt cumann na Fheirmeoirí in IFA gur fiú thart ar 10 milliún euros a bhliain tionscadal na oisrí ag gileidir na tíe. Le 5 bliana nuas, de 5 a cehar cadúnis dúr híhríthe agus samalrá, cadaithe i garí mara éagsúla. Tá cóiste neus blá capaí ag an Michael Creed le half-réithnú i dhéanú ar an bhealach an na brontar cadúnis. Riniu córbeh cera aineach leis an cóiste seo a gcóirúhan poblí faoin áhar. Tá tara leis an bhealach an na brontar cadúnis a athrú buníthe ar bhiltaí an chuiste a tá leatseach ribh go luath. Well, mar bhfuil siad a cuimhnú na chladaigh ní ceartaí dí cadú. Ach be ceart Forbairt a dhéanana ar na hachfanna mara ach a dhéanana ar bhealach atá inmhairteanach. Comáile sin be ceart gomach teora ama leis an méid ama atá ag an rion nó ag hebh cin drama bheits a déanana cinenne ba dram nua déanana cinenne be ceart gomach teornáma leis an méid ama acu le cinenne dhéanana. Tá gáire de testáil, tá córas lenny seo ógurt lasathe testáil. Fuail láthair mar hampla chuirtar fógraí i meiric na gáirde. Ach sure ní hain éine go beiric na gáirde agus go dtím hain is omí beiric gáirdaí nach mína roscailt. Be cheart gomach sé sin ar fad fógrathe ar siomh gréasán faoi le a bheáin le haid fógrathe gon cinnearte go rialtas agus a darrad be ceart gomach fógra testa mar a bhach le ceaplánála ar an saomh. Is stratéisi rialtas ag legan béime ar chealú bí mara a chargiú, an bhag for cyflin sírí ra fphobal tuaiche, idir Forbairt Fheirmeacha agus cíomhnú na ghladaigh ó na chothítear an torasracht.